Kasiat kagiat laudalahe kasiat rahe amuhkante nangta amuhkante kasiat kagiat laudalahe kasiat rahe amuhkante nangta amuhkante aita sian lo ngamak may nang taning tawbam na akhang tabuigang may nay nadupat kante ng pangkoroy dupat kante ay tas yan lo ngamak may nang taning tawbam na akhang tabuigang may nay nadupat kante ng pangkoroy dupat kante Ang nadening lomay kagoy na kabamak may de ay nariyan rakang dite ay ruinas yan lomay akang nadening lomay kagoy na kabamak may de ay nariyan rakang dite ay ruiyan rabam may ninang ruide nang jam siyan may hay duak pat nga mahe kung kikaram nite dokpat kang ay tazian lo nga makmay nang taning tawbam na akang tabuigang may nay nadupat kante ng pangkoroy dupat kante ay tazian lo nga makmay nang taning tawbam na dupat kante ng pangkoroy dupat kante kasiat kagiat laudalahe kasiat rahe amuhkante nangta amuhkante kasiat kagiat laudalahe kasiat rahe amuhkante nangta amuhkante ay tasyan lo ngamak may nang taning tawbam na akhang tabuigang may nay nadupat kante ng pangkoroy dupat kante